Donc اللي يتجمعوا الناس كاملين، السلام عليكم بعدا. Azul à tous. Avant de commencer، خصنا حتى يتجمعوا الناس كاملين باش نبداو la première live concernant l'analyse. الناس ديال ال BCG غنتريتيو فيه la première chapitre اللي هي les suites réelles، les suites réelles. Donc غنتسنى حتى يوصلوا الناس مزيان، تكون بعدا au moins شي 30 اللي كيتابعوا ال live، عاد نبدا. Donc, je vais commencer. Azul à tous. Azul fellawen. Salut tout le monde. Alors, اليوم غنهضرو، غنتريتيو la première chapitre ديال les suites réelles concernant l'analyse ديال الناس ديال ال BCG. Donc في هذا ال live غنحاول انني نهضر على الحوايج اللي هما très importantes، مثلا par exemple comment montrer une suite croissante، une suite décroissante. Et bien sûr, qu'est-ce que ça veut dire une suite majorée et une suite minorée pour montrer la convergence ديال واحد la suite. Alors, concernant انا في هاد ال live غنحاول نهضر على داكشي اللي مهم في ال démonstration. كاين des choses اللي هما ماشي مهمين، mais pour الناس ديال ال BCG ماشي بالضروره يعرفوا داكشي اللي هو مهم. غنحاول نهضر على l'important، c'est-à-dire غنهضر اللي حاجه اللي هي مهمه. Concernant la première chose، غنهضر qu'est-ce que ça veut dire une suite monotone، comment montrer une suite est monotone، c'est-à-dire la monotonie d'une suite. ملي كنهضروا على une suite monotone، c'est-à-dire واش كرواسونت، واش هي suite croissante ou bien décroissante، واش croissante ou bien décroissante. Donc une fois كنسمع montrer que Ln est une suite monotone، c'est-à-dire خصني نمونطريها bien croissante ou bien décroissante. Donc une suite en général Ln، n appartient à N، كتكتب en fonction de n، c'est-à-dire par exemple Ln كتساوي n sur n plus 1، ainsi de suite، n plus 1 carré. Ln يساوي la somme ديال par exemple 1 sur k، k égale à 1 jusqu'à n. Voilà، هادو هما les exemples ديال les suites مثلا en général. Donc comment montrer qu'une suite est croissante؟ C'est-à-dire comment montrer واحد la suite واش هي croissante ou bien décroissante، c'est-à-dire monotone. امتى كتكون la suite عندنا croissante؟ En général كنحسبو Ln plus 1 moins Ln. Alors كنلقى واحد ال terme، كنشوف واش supérieur ou égal à 0 ou bien supérieur strictement à 0. Donc ملي كنلقى Ln plus 1 moins Ln supérieur ou égal à 0، كنقول بلي la suite ديالي est croissante. الا لقيتها supérieure strictement à 0، كنقول بلي la suite ديالي est strictement croissante. Donc supérieur égal à 0 كنقول غير croissante، supérieur strictement 0 كنقول strictement croissante. هادي la première méthode ديال نبين ان la suite croissante. En général كنحسب Ln plus 1 moins Ln. كاينه méthode اخرى، لان بعض المرات مثلا كتحسب Ln plus 1 moins Ln، كتلقى problème باش تعرف le signe ديال داكشي اللي لقيتي، كتلقى problème باش تعرف le signe واش positif ou bien négatif. كاين la méthode الاخرى، مثلا كندير Ln plus 1 sur Ln. كنشوف هادي حيت اشنا هو باش نعرف واش كرواسونت، يعني كنقارن Ln plus 1. كنقارنها مع Oulin، شكون اللي كبير؟ واش Oulin plus 1 كبيرة على Oulin؟ هادي بالنسبه للكرواسون، كنشوف واش Oulin plus 1 supérieur à Oulin. هادي la première méthode. بالنسبة la première méthode اللي هضرت عليها، هادي كتسمى la première méthode، غنسميوها la première méthode باش يكون هادشي واضح مزيان. وبالنسبة la deuxième méthode، deuxième méthode اللي هادي غنتريتيها هنا، deuxième méthode اللي هي كندير Oulin plus 1 sur Oulin، كنشوف واش supérieur 1، داكشي اللي لقيت واش supérieur 1. Donc une fois لقيت هذا supérieur 1، كنقول la même chose، supérieur strictement 1، يعني strictement croissante. الا لقيت العكس، الا لقيت ماشي العكس، لقيت supérieur ou égal 1، كنقول غير croissante. Voilà، donc باش نمونطري واحد la suite واش كرواسونت، عندي deux méthodes: Oulin plus 1 moins Oulin، كنشوف داكشي اللي لقيت la signe ديالو، ou bien la deuxième méthode اللي هي Oulin plus 1 sur Oulin، واش supérieur 1 ou bien supérieur égal 1، c'est-à-dire واش strictement croissante ou bien croissante. هذا بالنسبة ل une suite croissante. غندوز دابا qu'est-ce que ça veut dire une suite décroissante. انت كنقول واحد la suite décroissante، كنقول واحد la suite décroissante، la même chose، كيبقى غير الفرق في la signe ديال Oulin plus 1 moins Oulin. كنحسب حتى هي Oulin plus 1 moins Oulin، الا لقيتو inférieur à 0، strictement 0، كنقول stricte décroissante. هادشي déjà شفتوه في البكالوريا، غير هادشي ديال la langue française اللي كيكون problème je pense. Strictement décroissante، الا كان inférieur égal 0، كنقول غير décroissante. هادي بالنسبة la première méthode. نفس الشيء بالنسبة لك داكشي اللي تريتينا في le cas ديال croissante، la même chose بالنسبة décroissante. و la deuxième méthode اللي هي قلناها Oulin plus 1 sur Oulin، كنشوف واش inférieur 1، يعني العكس ديال هادشي، يعني décroissante. Une fois لقيت العكس ديال داكشي اللي مثلا ديال كرواسونت لقيت inférieur supérieur à 1، العكس ديال décroissante الا لقيت inférieur à 1، يعني كنقول strictement décroissante. الا كانت inférieur égal 1، كنقول غير décroissante. Donc الا كانت inférieur à 1، strictement décroissante، الا كانت inférieur égal 1، كنقولو décroissante. Voilà، هذا بالنسبة ل une suite croissante ou bien une suite décroissante. Donc باش نفهمو مزيان، غنحاول نعطي un exemple simple. واحد exemple الاول هو يكون simple، نستعملو فيه la première méthode و la deuxième méthode. Par exemple غنعطي exemple ديال la suite، par exemple Oulin égale à n sur n plus 1، quel que soit n appartient à n. علاش درت n؟ N appartient à n، اش l'ensemble n؟ هي l'ensemble 0، 1، ainsi de suite، حيت ما عنديش مشكل مثلا في المقام، مثلا بحال D de f، يعني خص يكون n plus 1 différent de 0، ولكن puisque كنخدمو في n راه c'est-à-dire les nombres positifs، حيت la suite toujours كتكون les n اللي كناخدوهم positifs، 0، 1، ainsi de suite. Donc انا الا عوضت ب 0 ما كنلقاش مشكل، كيكون عندي 1. ولكن مثلا لو كان عندي واحد مثلا n moins 1 هنا، n moins 1 الا عوضت ب 0 كتعطيني moins 1، donc الا عوضت ب1 كتعطيني 0، donc impossible، يعني خصني نبدا من n appartient à n supérieur égal 2، يعني من 2 للفوق. Voilà، يعني خصني نحيد هنا، نحيد هذاك moins اللي عندي، يعني 1 n بلا 1. هذا هو ديال هاد la suite هادي. يعني باش نعطيو هاد l'exemple هذا اللي قلت، نحاولو نطبقو فيه داكشي اللي شفنا. Oulin كتساوي n على n plus 1، quel que soit n appartient à n، يعني غنمونطريو هادي. يعني étudier la monotonie ديال هاد les suites هادي، étudier la monotonie، étudier la monotonie de E de n، n appartient à N. C'est-à-dire شنو قلنا؟ La monotonie يعني نبينها واش croissante ou bien décroissante. Voilà، j'espère هادشي راه مهم، واش live كيبان مزيان ولا لا. المهم les moyens راه على قد الحال، كنتمنى انه كلشي يكون واضح. Donc كيفاش غنمونطريو étudier la monotonie ديال هاد la suite هادي؟ غنحاولوا نطبقوا la première méthode. La première méthode ديالنا اللي هي هادي، كنحسب E de n plus 1 moins E de n، E de n plus 1 moins E de n شحال كتساوي، وكنشوف داكشي اللي عطاتني le signe ديالو. اشنا هي E de n plus 1؟ E de n plus 1 هي فين ما كانت n كنعوضها ب n plus 1، يعني عندي n الفوق كندير n plus 1، وهاد n ديال تحت غنعوضها ب n plus 1 plus هاد واحد اللي déjà عندي كتساوي n plus 1. هادي E de n راه هي E de n، n sur n plus 1 كتساوي n plus 1 على n plus 2 moins n على n زائد 1. Voilà، donc غنحاول نوحد المقام ديال هادشي، n plus 1 على n plus 2 moins n على n plus 1. نحاول نوحد المقام، غندير كاع ورقة أخرى. Donc قلنا بلي لقينا E de n plus 1، E de n plus 1 moins E de n لقيناها هي n plus 1 على n plus 2 moins n على n زائد 1. Donc غنحاول نوحد المقام، غتعطيني هي n plus 1 au carré moins n facteur de n plus 2 على le produit ديال هادو n plus 2 على n plus 1 اللي هو égal هي n carré plus 2 n plus 1 moins، غنشر غتعطيني n carré moins 2 n على هادشي اللي لتحت. هادشي اللي لتحت ما فيهش مشكل، يعني لا ال signe ديال هادشي كامل هو ال signe ديال الفوقانيه، لان هاد التحتانيين toujours positif. مثلا n égal 0 ما كيكونش عندي مشكل، تعطيني جوج، ainsi de suite n égal 1 toujours positif. يعني غنشوف غير الفوقاني واش positif ou bien négatif. n plus 2 على n plus 1 شحال غيعطيني؟ غنحاول نختزل، تعطيني 1 على n plus 1 fois n plus 2. Voilà، كيف ما قلنا هذا اللي تحت positif وواحد positif، يعني هاد le nombre كامل واحد على شي حاجه positif، يعني هذا supérieur strictement à zéro. علاش supérieur strictement à zéro؟ يعني حيت الا عوضت ب zéro n quel que soit n appartient à N هذا toujours positif. Zéro مثلا شحال كيعطيني؟ كيعطيني 1 على 2، 1 ainsi de suite كيعطيني 2 fois 3 يعني 1 على 6، toujours supérieur strictement à zéro، يعني ما كيعطينيش كاع zéro. Donc هذا لقيتو supérieur strictement à zéro. Donc شنو لقينا؟ لقينا que E de n plus 1 moins E de n supérieur strictement à zéro. Donc la suite E de n ديالنا اللي هي n appartient à N est strictement stricte croissante. Voilà، donc la suite ديالنا est strictement croissante. Donc هذا بالنسبه la première exemple. غنعطي واحد exemple اخر باش تفهموا مزيان. الاساس هو اي حاجه درناها نفهموها، ماشي نديرو la quantité مثلا ديال بزاف، نديرو بزاف اليوم، mais داكشي اللي درناه احسن نديرو اللي هو شي حوايج، داكشي اللي درناه نفهموه، هذا هو الاساس. Donc la deuxième exemple، exemple 2. غنحاول نعطي واحد exemple، هذا simple، غنعطي واحد اخر اللي هو شويه. الاشكالية هو ما عنديش les TD ديالكم، مثلا ديال الناس ديال ال BCG. انا غنحاول ناخذ des exercices عندكم في les séries ونخدموهم هنا نيت، mais ما عنديش هادشي اللي كاين. غنحاول نعطي des exemples. هادشي اللي كنعطي راه من عندي، les suites اللي كنعطي، les exemples اللي عندي. ممكن ندير شي erreur ولا شي حاجه. المهم انا كنخدم ب la démarche اللي هي logique. مثلا V ل n كتساوي la somme k égale 1 jusqu'à n ديال 1 sur k، هي كتساوي شحال؟ اشنو هو la somme هذا؟ حيت la plupart كيشوف هاد la somme هذا كيخلعو الناس ديال ال BCG، mais ماشي شي حاجه. شنو هو la somme؟ هو زائد، يعني الاعداد كنعوض من 1 حتى ل n، كل مرة كنعوض k ب1، k 1 كنعطي عاوتاني k égale 2، k égale 3 حتى ل n. مثلا نعطي k 1 غتعطيني 1/1، يعني هي 1 زائد غنعطي 1/2، عطيت k 2 غتعطيني 1/2، 1/3، ainsi de suite jusqu'à يعني واحد la somme حتى ل n، يعني واحد الجامع ديال ال nombres من 1 حتى ل n. Voilà، هذه هي V ل n. Donc دغي قنزريسيت الحاجة غنحاول المهم ن mélanger بين les langues que اللي انا نوري تفهم نوري تكس la langue arabe، mais j'espère que غادي يفهم كلشي. غنحاول نخلط ما بين الامازيغية و la langue arabe، des termes la langue française. المهم الاساس هو كلشي يفهم. Donc غنحاول كيف ما قلت نحسب ن montrer هادي، ن étudier la monotonie ديال هادي واش croissante ou bien décroissante. Voilà كيفاش غندير؟ نحسب la même démarche، V ل n plus 1 moins V ل n شحال كيساوي، واشنا هي ال signe ديالو، واش positif داكشي اللي لقيت، واش positif supérieur égal ou bien inférieur égal. Voilà هادشي اللي خصنا نعرفو. ولكن avant de calculer ça، قبل هاد نحسبها، donc قبل ما نحسبو V ل n plus 1 moins V ل n، غنحاول نعطي l'expression ديال V ل n plus. اشنا هي V ل n plus 1؟ شنو هي V ل n plus 1؟ يعني عوض la somme تمشي من 1 حتى ل n، غنديوها من 1 حتى ل n plus 1. Voilà هادشي V ل n plus 1. Donc غتعطيني هي la somme من k égale 1 حتى ل n plus 1 ديال 1 sur k. يعني اش كتساوي؟ La même chose، كتساوي 1، كنعوض من 1 حتى ل n plus 1 زائد 1/2 jusqu'à 1 sur n plus 1. ولكن avant قبل نوصل n plus 1 عندي واحد le terme قبل n plus 1 كاينه n، حيت كنخدمو هنا في les nombres entiers، c'est-à-dire ميمكنش ناخد مثلا virgule، كناخد 1 0 1 2 3 4 5 6 ainsi de suite. Donc ملي كنوصل n كتجي موراها n plus 1، donc قبل n plus 1 كاينه 1 sur n، يعني plus 1 sur n، donc هادو حتى 1 sur n plus 1. Voilà l'expression ديال V ل n plus 1. Alors je passe maintenant غندوز نحسب V ل n plus 1، يعني قد حاسب غير V ل n plus 1 moins V ل n شحال غادي تساوي. غنحسب V ل n plus 1 moins V ل n شحال كتساوي. غنعوض V ل n plus 1 ب l'expression ديالها 1 زائد 1/2 زائد jusqu'à 1 sur n زائد 1 على n زائد 1. هذه هي l'expression ديال V ل n plus ناقص ديال V ل n entre parenthèses 1 زائد 1/2 ainsi de suite حتى 1 sur n. Voilà donc j'espère هادشي كيبان مزيان ولا ما كيبانش. المهم les moyens هما هادو. Alors غنحاول نحسب، غنختزل هاد الناقص هادي غتدخل لهنا غتعطيني هادشي كامل moins ديال هادو. Donc 1 غتمشي مع 1 ناقص 1 غتمشي 1/2، 1/3 غتمشي مع 1، 1/3 كاينه هنا. Voilà هادشي كامل غيمشي 1 على n غيمشي مع 1 على n، اش غيبقى لي؟ غتبقى 1 sur n plus 1، حيت هنا ما عنديش 1 sur n plus 1، donc غتعطيني 1 على n زائد 1. Voilà quel que soit n appartient à N. Donc اشنو لقيت؟ لقيت que donc V de n plus un moins V de n égale واحد على n plus un. وفي غن que V de n زائد واحد ناقص V de n تساوي واحد على n زائد واحد. Donc كنحاول نشوف دابا la signe ديال هادي كيفاش دايره، que soit n appartient à N. هادي كيفاش دايره؟ واحد على n زائد واحد، هادي toujours supérieur strictement zéro. علاش؟ كيفاش دايرة هادي؟ حيت pour n égal zéro مثلا واحد، pour n égal واحد غتعطيني واحد على جوج، pour n égal deux غتعطيني واحد على ثلاثة، n égal ثلاثة واحد على أربعة، ainsi de suite. Toujours هادي positive، donc supérieur strictement à zéro. Donc لقيت que V de n plus واحد moins V de n supérieur strictement à zéro. Voilà. يعني d'après qu'est-ce qui précède، داكشي اللي داز، داكشي اللي شفنا قبيله، الا لقينا la suite V de n plus un moins V de n supérieur strictement zéro، كنقولو بلي la suite strictement croissante. Donc la suite strictement croissante. Voilà. Donc هاد la suite ديالنا V de strictement. هادو deux exemples simples، نقدروا نعطيو des exemples اخرين، mais هادشي غنخدمو به في les exercices اللي جايين. Donc غير هنا باش نفهمو la notion ديال qu'est-ce que ça veut dire une suite monotone، c'est-à-dire croissante ou décroissante، نفهموها مزيان باش ندوزو الحوايج اخرين اللي هما la convergence، qu'est-ce que ça veut dire une suite majorée، une suite minorée. الهدف ديالنا في هادشي كامل، علاش كندرسو la monotonie d'une suite؟ باش نعرفو واش converge. حيت غيجي مثلا من هنا لقدام غنشوفو بلي واحد la suite مثلا الا كانت converge، الا كانت majorée، croissante majorée راه converge، toute suite décroissante minorée converge. Donc هادشي ما غنهضرش عليه حتى نوصلو، وغنحاول نديطايي داكشي. Donc هادشي اللي غندير. Donc غنهضر دابا على، j'espère que هادشي اللي شرحت دابا يكون باين. غندوز على qu'est-ce que ça veut dire une suite majorée. Suite majorée، c'est-à-dire امتى كنقول واحد la suite majorée؟ Une suite où les n، n appartient à N est majorée si il existe m positif tel que E de n inférieur ou égal à m quel que soit n appartient à N. شنو هو majorée؟ يعني كاين واحد m positif tel que هاد la suite هادي inférieure à m، يعني ما غتفوتش داك le nombre، يعني كان واحد le nombre كيحدها من الفوق، يعني quel que soit n appartient à N. مثلا حسبت E de zéro لقيتو واحد، مثلا حسبت E de واحد لقيتو واحد على جوج، واحد على ثلاثة، يعني هادي toujours كتكون مثلا inférieure ou égal، inférieur égal واحد، يعني toujours راه inférieur ما كتفوتش واحد، يعني الحد ديالها هو واحد. Voilà. يعني واحد la suite كتكون majorée الا كاين واحد m positif tel que E de n inférieur égal m، يعني هذيك la suite ديالنا تكون inférieure égal m. وغنشوفوا كيفاش غنحاولوا كيفاش les astuces باش نبين واحد la suite majorée par واحد le nombre، وكيفاش كتكون كنمونطريو بلي minorée par واحد le nombre. هادو هما les astuces. هادشي les notions، غير حاول تفهم تعرف ال notion مثلا ديال suite majorée، هو خصني نبينها inférieure égal واحد le nombre، ومن هنا لقدام غنبينو كيفاش les astuces باش نبين واحد la suite majorée. Donc la suite majorée هي هادي، la suite minorée هي العكس، هادي كتكون inférieure égal m، minorée خص تكون supérieure واحد le nombre. Minorée واحد la suite E de n، n appartient à N est minorée si il existe واحد le nombre m positif tel que E de n. تكون supérieur ou égal هاد le nombre هذا، يعني كبير على هاد le nombre، quel que soit n، يعني اي n، n appartient à N خديتو، كنلقى هذا supérieur égal à m. مثلا O zéro supérieur à m، ou les واحد ou les deux ou les trois ou les quatre jusqu'à، المهم تكون supérieure واحد le nombre m. هنا كنهضروا على la suite minorée. Donc كان عندنا la notion ديال la suite majorée et la suite minorée. Mais comment montrer هادشي؟ Comment montrer واحد la suite مثلا est majorée par واحد le nombre ou bien est minorée par واحد le nombre quelconque m يكون positif؟ Donc هاد m ماشي بالضروره يكون positif، m appartient à R quelconque، حيت مثلا نقدر نلقى مثلا واحد la suite supérieure à moins un، supérieure à moins. Donc j'ai fait une faute ici، المهم سمحوا لي. M appartient à R يكون عدد حقيقي، يعني يقدر تكون moins un، تكون un، تكون deux، تكون moins trois، المهم يكون واحد le nombre réel R appartient à R. Donc غنحاول نعطي واحد l'exemple، مثلا هذاك اللي درنا نيت، مثلا l'exemple نبينوها واش majorée ou bien minorée. مثلا l'exemple ديالنا مثلا اللي عطينا قبيله، و les n كتساوي n على n زائد واحد، هادي واش majorée ou bien minorée، quel que soit n appartient à N؟ كيفاش غندير مثلا في هذه الحاله؟ كنشوف بلي n كيفاش داير بالنسبه ل n زائد واحد، n inférieur strictement à n plus واحد، quel que soit n appartient à N. Voilà، quel que soit n، حيت اي nombre خديتو، مثلا zéro، toujours نعوض n ب zéro كنلقى zéro inférieur واحد، نعوض n بواحد، واحد inférieur deux، ainsi de suite. Voilà، donc اش كيعطينا هادشي؟ غنقسم على n زائد واحد، puisque positif غنديرو le droit نقسم عليه. n على n زائد واحد كيفاش غيكون؟ غيكون inférieur واحد. Voilà، donc اشنو هي هادي؟ n على n زائد واحد هي la suite، يعني O les n inférieur واحد quel que soit n appartient à N. يعني لقيت la suite ديالي راه inférieur واحد quel que soit n appartient à N. يعني اش كنستنتجو هادي؟ في هاد الحاله هادي كنستنتجو بلي la suite ديالنا est majorée par واحد، كنقولو بلي يعني m ديالنا هو واحد، يعني majorée par واحد. Voilà، هذا exemple. نحاول نعطي exemple ديال واحد l'exemple précédent نيت ديالنا، نخدمو عليه حتى هو، نشوفو كيفاش داير، واش croissante ou bien décroissante. Exemple deux اللي هو V les n اللي درنا هي la somme k égale واحد jusqu'à N ديال واحد على k. يعني هنا la plupart غيشوف بلي هذا فيه problème صعيب شويه ولا كدا، mais خص غير تعرف اشنو بغيتي تبين. يعني اشنو بغيت نبين؟ خصني montrer que il existe واحد m réel، اما واش كاين واحد m tel que هاد la somme ديالي V les n واش inférieure واحد m ou bien supérieure واحد m، يعني واش majorée ou bien minorée. الا عندي V les n محصوره ما بين جوج الاعداد m و m، m كبيره و m صغيره مثلا، كنقول بلي la suite V les n n'appartient à N bornée، يعني bornée يعني minorée في نفس الوقت و majorée، majorée و minorée في نفس الوقت. حنا اللي كيهمنا هو كيفاش غنبينو انها majorée و minorée. Voilà les astuces اللي غنخدمو. Par exemple هاد l'exemple هذا، يعني نقدر ندير واحد الحاجه، mais هاد la suite هادي pas majorée، ni majorée ni minorée je pense، car الا مثلا اطرنا درنا التاطير ديال k، k فين كيمشي؟ من واحد حتى ل n، k محصور ما بين واحد و n، donc k donc positif. Donc غنديرو l'inverse un sur k. نحاول نخرج هذه اللي هنا 1 sur k غتكون اش؟ محصورة بين 1 sur n، واحد على واحد اللي هي واحد. واش غندير؟ donc غندير هادي، نحاول ندخل la somme هنا و la somme هنا. donc غندخل هاد la somme هذا من k égal واحد jusqu'à n، غندخلو هنا وغندخلو هنا وغندخلو هنا. donc la somme k égal واحد jusqu'à n ديال 1 sur k محصورة ما بين، غندخل la somme حتى هنا k égal واحد jusqu'à n ديال واحد. هنا ما كيتعلقش ب k، يعني ما عندناش le nombre k، يعني هاد la somme هذا غنحاول ندير، غنشرح لكم كيفاش. المهم هادي la somme k égal واحد jusqu'à n ديال واحد على n، حيت هنا اش كيتغير؟ k، k اللي كيتبدل، ولكن هنا ما كيتعلقش ب k. donc بحال جمعت واحد الحاجة constante n مره، n حتى من واحد حتى ل n. شنو هو la somme؟ toujours كندير la dernière terme moins la première زائد واحد، كندير la dernière moins la première زائد واحد، يعني غتعطيني n moins un n n ناقص واحد زائد واحد fois هاد le nombre هذا، حيت constante ما كيتعلقش ب k، لو كان كيتعلق ب k راه حاجة اخرى. donc هنا وهادي هي la suite ديالنا V de n محصور ما بين هادي la somme حتى هو ما كيتعلقش ب k، يعني غيعطينا واحد fois كيف ما درت في le côté الاخرى n moins un زائد واحد، يعني كندير le dernier moins le premier زائد واحد. donc اش غنلقى؟ كنلقى V de n محصورة ما بين n moins un زائد واحد هي n، n sur n غتعطينا واحد، voilà، وهنا غتعطينا n. ولكن هنا اش كنلاحظوا؟ هذا راه ماشي، خصنا نلقاو que la suite que le nombre réel m appartient à R، يعني واحد جوج ثلاثة، ماشي ما نلقاوهش en fonction de n. donc هنا n'est pas majoré ولكن minoré par واحد، يعني لقينا V de n supérieur ou égal واحد و inférieur n، يعني راه minoré mais n'est pas majoré. Donc V de n n appartient à N est minoré par واحد m égal واحد. Voilà، donc la suite ديالنا minorée. Donc j'espère que فهمتو مزيان كيفاش كدير les astuces ديال نبين واحد la suite سميتو la suite majorée minorée. هذا غير exemple simple، نقدروا نطبقوه على des exemples اخرين. الاساس في هاد les suites هادو اللي كيتعلقوا ب la somme هو نحاول toujours نخدم على نأطر التأطير ديال k وندخل la somme في كل جهه. Donc نقدر نعطي exemple اخر simple، exemple مثلا exemple 3، واحد la suite décroissante، نشوفو شي suite مثلا sais pas، exemple مثلا de V n كتساوي par exemple n plus 1 sur n plus 3 quel que soit n appartient à N. La même démarche، كنقارن المقام البسط والمقام شكون اللي كبير. عندنا n plus 3 supérieur strictement à n plus 1 quel que soit n appartient à N. صافي كنقسم على n plus 3 حيت positif، غتعطينا n plus 1 على n plus 3 inférieur واحد، هي la suite ديالنا de V n، يعني de V n est majoré par واحد. راه exemple اخر مثلا Z n كتساوي n plus deux على n quel que soit n appartient à N، يعني la même chose كنقارن n plus deux راه كيفاش دايرة مع n، راه supérieur n، donc n plus deux sur n كيفاش دايرة، يعني supérieur واحد، هذه هي Z n، يعني راه Z n supérieur واحد، donc راه minorée par واحد. Voilà. Donc toujours نحاول نبين واش existe واحد m tel que E les n supérieur à m ou bien inférieur à m. الا لقيتها supérieur à هذاك le nombre E les n supérieur à m، الا لقيت E les n supérieur à m راه كنقول minoré. الا لقيت E les n inférieur égal à m كنقول majoré. Voilà. الا لقيت E les n ديالي محصوره ما بين جوج اعداد m، petit m، grand M، كيكتني كتعطيني، كنقول بلي la suite bornée. Voilà، هذا بالنسبه suite majorée et suite minorée. Donc اشنو صلحنا هادشي ديال اللي خدمنا دابا الى حد الان ديال une suite croissante، une suite décroissante، une suite majorée، une suite minorée؟ اشنو هي لاش صلح لنا؟ Donc هنا غنهضروا على la convergence، يعني كيفاش غنخدموا une suite croissante et une suite majorée باش نبينوا une suite بلي converge. Donc هنا غنهضروا la convergence d'une suite، la convergence. Voilà، نهضروا على la convergence. Donc la première chose خصنا نعرفوها هو ان toute suite، اي suite، toute suite croissante، نعقلو مزيان، كرواسونت. شنو هي كرواسونت؟ يعني E les n plus 1 moins E les n positif. Croissante et تكون croissante et majorée. شنو هي majorée؟ يعني تكون E les n inférieur واحد le nombre m، quel que soit n. Donc اي suite croissante زائد majorée راها converge. يعني شنو هي converge؟ يعني عندها limite، يعني ال limite ديال E les n تساوي واحد le nombre L appartient à R، يعني تساوي واحد عدد حقيقي، تساوي واحد، moins un، zéro، un، deux، trois، ainsi de suite. يعني ما غاديش ل plus l'infini، يعني عندها نهايه. Voilà، بهذا المفهوم هذا ديال l'arabe. Donc هذا بالنسبه ل toute suite croissante majorée راها convergente، يعني راه donc une fois كيعطيك la question مثلا montrer que E les n convergente، donc خصني نبينها croissante majorée باش تعطيني converge. ملي كنعرفها بلي converge كنحسب la limite ديالها، ou bien غنحسبوا، ou bien كتحسب la limite ديالها automatiquement. كاينين شي مرات كتحسب على حسب des questions، كيكون مثلا des questions اللي هما متسلسلين، montrer que les n croissante، montrer que les n majorée، عاد كيقول لك مثلا déduire que les n convergente. هنا كتتبع هاد les détails هادو وغتوصل la résultat. Donc la deuxième chose هو ان toute suite décroissante زائد décroissante، décroissante يعني E les n plus 1 moins E les n inférieur à zéro، زائد minorée راها حتى هي converge. يعني جوج حوايج كيتجمعوا بيناتهم، هما اش؟ غنحاول نديرهم هنا. يعني الا كانت croissante، voilà، donc une fois كانت croissante، une fois بينت بلي la suite croissante، خصني automatiquement نبينها بلي majorée. هادشي باش يعطيني بلي E les n n'appartient à N بلي هي converge، يعني عندها limite اللي هي واحد la limite L appartient à R. Donc toujours croissante كتمشي مع majorée. الا كانت décroissante خصني نمونطريها بلي minorée par واحد le nombre، يعني minorée راه supérieure واحد le nombre. يعني décroissante minorée يعني راه عندها نهايه، décroissante minorée يعني عندها واحد limite L. Voilà، donc هادشي كيعطينا حتى بلي E les n راه converge. Voilà، donc décroissante minorée كتعطينا converge. يعني croissante majorée، croissante كتكون مع majorée و décroissante كتجمع مع minorée. Donc une fois بينتها بلي décroissante، خصني نبينها بلي minorée. Voilà، نقدر تكون des suites اللي هما كرواسونت، تكون كرواسونت ولكن ماشي majorée. Par exemple هذيك l'exemple اللي عطينا قبيله، ولي n égale à la somme ديال 1 sur k، هذا بيناها بلي كرواسونت، بيناها كرواسونت ولكن لقيناها بلي n'est pas majorée. يعني ما كاينش شي عدد اللي كيحدها من الفوق، يعني اولي n ماشي inférieur واحد le nombre m، يعني quel que soit n. Donc هادي كنقول لها suite diverge. الا كانت n'est pas convergente، كنقول لها بلي diverge، يعني غادي ديال plus infini، limite lorsque n tend vers plus infini ديال اولي n تساوي plus infini، ou bien ما عندهاش limite، يعني ما كايناش limite ديالها، يعني n'existe pas، n'existe pas. كاينين les suites اللي هما ما عندهمش limite، par exemple moins un اس n، ولي n égale moins un اس n، ما عندهاش la limite. حيت علاش؟ حيت كيقول لك les suites si اولي n converge vers L، alors les sous-suites ديالها، les sous-suites ديال هاد la suite، les sous-suites شنو هما؟ هما les suites extraites. مثلا ملي كنعوض n ب deux n، ملي كنعوض ب deux n plus un، ainsi de suite، خصني نلقى نفس ال limite، نفس ال limite خصني نلقاها. كيقول لك si اولي n converge vers L، alors toutes les sous-suites ديالها، sous-suites convergent حتى هما vers L، vers la même nombre L. Donc une fois لقيت واحد la suite، deux sous-suites ديالها convergent vers la limite، des limites différentes، حيت la limite راه toujours unique. ما يمكنش نحسبوا مثلا واحد la limite اولي n، limite ديال واحد la suite اولي n lorsque n tend vers plus infini نلقاوها L، وشويه نحسبوها عاوتاني نلقاها كتساوي واحد L prime différent de L، ما يمكنش، l'unicité ديال la limite. ما بغيتش ندخل في les détails ديال la démonstration ديال l'existence وهادشي، كنعطي داكشي اللي مهم، la limite unique. Donc ملي كتكون عندنا la limite ديال واحد la suite راه unique، يعني هي اللي كاينه، ما يمكنش نلقاو واحد بلي converge بواحد L différent ديال الاولانيه. Donc L différent de L prime ما يمكنش، يعني خصنا نلقاو، كنهضروا هنا على l'unicité. Donc مثلا ولي n moins، ولي n égale moins n، علاش diverge؟ حيت ما عندهاش limite. Pourquoi؟ حيت الا لقيت مثلا pour n pair، يعني الا كان n pair، c'est-à-dire اش كيتسمى بالعربيه pair؟ Comment s'appelle المرض؟ زوجي. يعني ملي كنعوض مثلا بعدد زوجي هنا، مثلا zéro، جوج، أربعة، ainsi de suite، كتعطيني اولي n تساوي واحد، يعني converge هاد la suite هادي converge vers واحد، حيت هاديك suite stationnaire كتعطيني واحد، la limite ديالها lorsque n tend vers plus infini كتعطيني واحد. ولكن الا عوضت مثلا بواحد nombre impair، هاد sous-suite الاولى، sous-suite الاولى هي n égale à deux k، يعني كتكتب sous la forme ديال deux k. الا كانت impaire، c'est-à-dire مثلا واحد، ثلاثة، ainsi de suite، كتعطيني اولي n تساوي moins un، يعني lorsque n tend vers plus infini هادي converge vers moins un، et moins un différent de واحد، يعني لقيت جوج sous-suites convergent vers des limites différentes، يعني كنقول هنا بلي هادي راها diverge، يعني راه كاينين des suites اللي هما ما عندهمش limite. Donc en général la divergence، متى كنقول واحد la suite diverge، اما la limite ديالها lorsque n tend vers plus infini ديال اولي n تساوي plus infini، ou bien n'admet pas de limite. Voilà، هذا exemple ديال واحد la suite اللي هو ما عندهاش limite. كيف ما قلنا هنا، اولي n ديال la somme ديال 1 sur k هي كرواسونت ولكن n'est pas majorée، puisque croissante وما عندهاش le majorant ديالها اللي كيحدها من الفوق، يعني راه ما عندهاش limite. يعني هي diverge. وكاينين des suites مثلا واخا لقيناها minorée، ولكن ما صلحناش minorée حيت هي كرواسونت. لو كان امتى غتصلح لنا minorée؟ لو كان كانت décroissante minorée. هنا كنهضروا على convergence، ولكن هنا لقينا problème بلي لقيناها croissante et n'est pas majorée، donc كنقولوا بلي diverge. هذا بالنسبه هضرنا suite croissante، suite décroissante، suite majorée، suite minorée، suite bornée. Donc وهضرنا على امتى كتكون la suite converge. Alors غنشوف شي exercice اللي هو simple فيه comment montrer qu'une suite converge. Voilà، نخدمو هادشي اللي قرينا دابا. اسمحوا لي واحد 2 minutes ولا 1 minute، شوف شي exercice اللي هو simple. ما كنبغيش نعطي des exercices اللي هما difficiles هكذا باش نفهمو. الاساس هو نفهمو، ماشي الاساس هو نعقدو الامور. Alors je m'excuse، ما عرفتش فين حطيت واحد l'exercice بغيت نديرو mais بلي مشكل، ما عرفتش فين حطيت l'exercice. Alors نحاول نقلب مزيان الا لقيتو. Donc ما ناخدش exercice، mais غنعطي exercice من عندي. Voilà، هو l'exercice اللي بغيت كنقلب عليه. Donc l'exercice اللي عندنا هنا غنحاول exercice اللي هو غنخدمو فيه montrer que la suite واش monotone، montrer que la suite monotone، c'est-à-dire واش croissante ou bien décroissante. وغنحسبو، غنأطرو la limite ديالها كيفاش دايره، واش محصورة ما بين deux nombres، واش bornée ou bien quoi. Alors نخدمو على واحد l'exemple اللي هو simple simple، المهم ما فيهش بزاف. Alors غندير جديدة le premier exercice فهادشي اللي شفنا دابا، exercice numéro 1. Donc le premier exercice pour n appartient à N étoile، pour n appartient à N étoile، on pose E de n تساوي واحد على n factorielle زائد la somme k égale 0 jusqu'à n ديال واحد على k factorielle. Voilà. La question de montrer que la suite E de n est monotone. La première question, montrer que la suite E de n est monotone. Est monotone. شنو هي monotone؟ C'est-à-dire واش croissante ou bien décroissante. Voilà. كيفاش كنديرو؟ كيف ما قلت في الاول كنحسب E de n plus 1 moins E de n شحال كتساوي. Première chose غندير خصني نحسب E de n plus 1 شحال كتساوي بعدا. E de n plus 1 كيف ما قلت في الاول فين ما كان n كنعوضو ب n plus 1، يعني في la suite ديالي فين ما كان n كنعوضو ب n plus 1، يعني كتعطيني واحد على n زائد واحد factorielle. عوضت n ب n زائد واحد زائد la somme k égale 0 jusqu'à n زائد واحد ديال. واحد على k factorielle، يعني فين ما كان n كنعوضو ب n plus واحد. Voilà، غنحاول دابا ندير E ل n زائد واحد ناقص E ل n، نحسبو شحال غيعطيني باش نشوف le signe ديالو واش positif ou bien négatif، باش نعرف. يعني كيساوي 1 sur n plus 1 factorielle زائد هاد la somme هذا من zéro حتى ل n زائد واحد. هذا l'expression ديال E ل n plus 1، 1 sur k factorielle. Voilà، ناقص هذا نديرو entre parenthèses باش تبان، وندير l'expression ديال E ل n entre parenthèses حتى هو، هو 1 sur n factorielle زائد la somme k égale 0 jusqu'à n ديال 1 sur k factorielle. Voilà، نحاول ن développer هادشي باش تبان l'expression. Donc كتعطيني 1 sur n plus 1 factorielle. غنحاول نرد هاد 1 sur n factorielle لهنا لهاد الجهه، باش اللي فيهم la somme بوحدهم والاخرين بوحدهم. La somme زائد la somme k égale 0 jusqu'à n زائد واحد. La somme عارفين كيفاش كتحسبو، يعني من zéro حتى ل n زائد واحد، كنعوض k من zéro حتى ل n زائد واحد. 1 sur k factorielle ناقص la somme k égale 0 jusqu'à n ديال واحد على k factorielle. Voilà، donc هذا ما عندي فيه مشكل، غنحاول نوحد المقام وهذا غنحاول ن développer. شحال غيعطيني هذا؟ اشنو هو n factorielle بعدا؟ On a n plus 1 factorielle هو اش؟ هو le produit ديال les nombres من n plus واحد وانت غادي كتهبط، n plus واحد، n، n moins un، ainsi de suite. هي كيساوي n زائد واحد fois n fois n moins un، ainsi de suite، حتى ل zéro factorielle، اللي هو zéro factorielle toujours par convention égal واحد، هو واحد. هذا هي n plus un factorielle. و la même chose n factorielle راه باينه حتى هي n fois n moins un، انت غادي كتهبط jusqu'à حتى لواحد fois واحد. Donc اش غتعطيني E ل n plus un moins E ل n؟ الى خدمت هادشي اللي قلت دابا غتعطيني واحد على n زائد واحد، ياك؟ هادشي كامل n زائد واحد fois n fois n moins un jusqu'à واحد، هادشي كامل راه n factorielle. هذا هو n factorielle، حيت n factorielle حتى هو هو n fois n moins un، ainsi de suite. يعني هذا يعطيني fois n factorielle. خليت هادشي باش نحاول نعوض هو بسميتو ب n factorielle ولا n plus un factorielle على حساب داكشي اللي غينفعني، على un sur n factorielle. المهم غنخليها هكذا حتى للتالي، حتى نحسب هاد la somme نشوف باش غنعمل. زائد هاد la somme من zéro حتى ل n plus un شحال غيعطيني؟ غنحاول نديرو هي واحد على zéro factorielle، كيف ما قلت هو شحال هو غيعطيني؟ واحد، حيت zéro factorielle هي واحد. واحد زائد ainsi de suite حتى un sur n plus un factorielle. Voilà، هذا بالنسبة la première somme. ناقص la deuxième somme اللي هي شحال غتعطينا حتى هي؟ ناقص واحد زائد jusqu'à واحد على n. Voilà، هنا واحد على n factorielle، هنا قبل n plus un كاينه واحد على n factorielle حتى هي. Voilà، وغنختزل، غتعطينا واحد على n plus un اللي غنخليها حتى التالي نشوف، ناقص واحد على n factorielle زائد، غتمشي واحد مع واحد، ainsi de suite، غتمشي هنا un sur n factorielle، غتبقى هنا هاد le terme هذا. Voilà، زائد un sur n plus واحد factorielle. Donc هاد la somme هذا ناقص هذا عطانا واحد على n زائد واحد factorielle. Donc اش غندير؟ غنحاول نوحد المقام ديالي ونشوف. Donc اش غندير؟ كتساوي، نحاول نوحد المقام هنا، عندي هنا n plus un، n plus un نردو كيف ما كان بعدا باش تبان ليا l'idée، plus un factorielle ناقص زائد، نرد هذا لعندو باش يبان، un sur n plus واحد factorielle ناقص واحد على n factorielle. دابا غير هنا باش نوحد المقام، باش يعطيني، باش نشوف يعطيني شي حاجة اللي هي باينة الاشارة ديالو واش positif ou bien négatif. Donc غنحاول هنا نبسط، غتعطيني الى هنا عندي n plus un factoriel، n plus un factoriel. فين عندي المشكل؟ هنا واحد مقام موحد، يعني عندي هنا n factoriel، يعني خصني نضرب غير هنا في n plus un ونضرب الفوق في n plus un باش يكون عندي مقام موحد. Voilà، donc كتساوي، حيت خصني نلقى هنا n plus un factoriel. اشنو هي n plus un factoriel؟ كيف ما قلت قبيلة كتساوي n plus un fois n factoriel. يعني باش نحصل على n plus un factoriel خصني نضرب fois n plus un. Donc كتعطيني هذه، غنخليها زائد واحد على n plus un factoriel ناقص، ضربت هنا لتحت في n plus un fois n plus un، غنضرب الفوق fois n plus un، ناقص n plus واحد على n زائد واحد factoriel. كنتمنى ان هادشي باين زعما، حيت راه les matériels راه غير كنديبانيو بزز باش لقينا ال réseau في هذا المغرب هذا. Donc كتعطينا واحد زائد واحد ناقص n زائد واحد على المقام الموحد n plus un factoriel. Donc شحال غتعطينا هادي؟ غتعطينا هي جوج، ياك؟ جوج moins n plus واحد على n plus واحد factoriel، اللي هي غتعطينا واحد moins n على n زائد واحد factoriel. كيفاش دايرة دابا هادي؟ هادي لقينا واحد moins n. غنشوفو دابا كيفاش دايره، ça dépend n، حيت n appartient à N، واش كتعطيني négatif، واش كتعطيني positif، ainsi de suite. هادي quel que soit n، شحال كتعطيني؟ Quel que soit n، n appartient à N étoile par exemple، الا عطيت n واحد تعطيني zéro، عطيت n جوج غتعطيني واحد moins deux هي moins un، هاد التحتانية راه positif toujours. Voilà، toujours غتعطيني négatif، يعني هذا راه inférieur ou égal à zéro. Donc اش شنو لقيت؟ لقيت que E ل n plus واحد ناقص E ل n، لقيت بلي inférieur ou égal à zéro، حيت راه ملي كنعوض n بواحد كيعطيني zéro، داكشي علاش درت ou égal. Voilà، يعني اشنو؟ Donc داكشي اللي شفنا قبل، بلي اللي كانت E ل n plus un moins E ل n inférieur égal à zéro، كنقولو بلي décroissante. Alors donc E ل n، n appartient à N، est décroissante. Décroissante. Voilà. Donc لقيت la suite ديالي décroissante. La deuxième question اللي طرح لنا هو ن montrer que هاد la suite هادي واش محصورة ما بين، واش la limite ديال هاد la suite محصورة ما بين، montrer que limite de E ل n محصورة ما بين، parce que tend plus infini، محصورة ما بين جوج و ثلاثة. واش هاد la suite هادي محصورة ما بين جوج و ثلاثة؟ كيفاش غنديرو؟ كيف ما قلت قبيلة غنديرو تأطير. عندنا E ل n خصنا نأطروها عاد ندوزو la limite. قلنا اشنا هي la suite ديالنا؟ E ل n كتساوي واحد على n factoriel زائد هاد la somme هذا من k égal zéro jusqu'à N ديال واحد على k factoriel. Voilà، donc خصنا نبينوها، نأطرو هادي واش غتخرج لنا بالتأطير. عندنا نديرو k محصور ما بين اش و اش، محصور ما بين zéro و n، ياك؟ Donc k factoriel، donc k factoriel محصور ما بين واحد و n. Donc l'inverse. factorielle محصور ما بين 1 و 1 sur n factorielle. واش غيخرج هادشي ولا لا؟ Donc الا دخلت la somme غتعطيني، alors واش غتعطينا شي حاجه ولا لا؟ Non. Donc خصني نبين non, ça marche pas, ça marche pas هاد la méthode. غنحاول ندير méthode اخرى وما بعدا نبينو هاد الجهه هادي، هاد نجوج الجهه الاخرى. On a و les n كيفاش دايره؟ هي 1 sur n plus 1 sur n factorielle زائد واحد la somme من k égale 0 jusqu'à n ديال 1 sur k factorielle. هاد U les n هادي راه supérieure، هاد la somme هذا supérieur هذا k égale 1 jusqu'à n ديال 1 على k factorielle، حيت هذا positif. واحد الحاجه زدتها شي حاجه positive راه automatiquement غتكون supérieure. هادي الا زدت لها شي حاجه positive غتكون supérieure هاد la somme هادي نيت. Donc وهاد la somme من 0 حتى ل n الا حسبتو غيعطيني، ماشي بالضرورة ندي حتى ل n، غنحصرو غير في واحد ال nombre، مثلا ندي حتى ل1 باش يبان. Donc U les n راه supérieur هاد la somme هذا من k égale 1 égale 0 jusqu'à 1، دي غير 0 حتى ل1 باش نحصر ديك les termes اللي بغيت. المهم الاساسي هو نبين ديك جوج اللي بغيت انا نبينها، ديال 1 على k factorielle كتساوي الى عوضت 1 sur 0 factorielle زائد 1 على 1 factorielle، 1 على 0 factorielle هي 1 زائد 1 هي 2. Donc بينت que U les n supérieur 2. المهم هادشي راه كنديرو direct معاكم اونلاين، كنخدم، كان ممكن يكون des fautes، ماشي suis pas un vrai spécialiste ولا شي حاجه، كندير l'effort ديالي بحال les autres étudiants. Donc ممكن يكون des fautes. الاساسي هو نحاولوا نديرو مبادره. Donc حنا في واحد الوضعيه اللي هي très dangereuse. المهم هاني بينت ان U les n supérieur égale 2، خصني نبين الجهه الاخرى. Donc comment montrer que U les n inférieur à 3؟ Alors بيناها U les n supérieur à 2، donc U les n est minoré, U les n appartient à N minoré par 2. Voilà, minoré par 2. اشنو قلنا؟ Minoré par 2 زائد، كيفاش بيناها؟ بيناها décroissante زائد décroissante. Alors U les n est minoré par 2 et décroissante. شنو كنقولو هنا؟ Donc U les n appartient à N converge، يعني la limite ديالها existe، يعني واحد ال réel il appartient à R، حيت هنا ما عنديش الحق passer على limite بلا ما نبين بلي converge، حيت ما عرفتش واش عندها la limite ولا لا، ولكن دابا بينت بلي عندها la limite، عندي الحق ندوز la limite. Voilà. Alors puisque يعني بينتها converge، يعني puisque U les n كيفاش بينتها supérieur à 2، donc الا دزت la limite هنا ودزت la limite هنا، la limite ديال جوج كتبقى toujours جوج حيت راه constante، يعني la limite ديال U les n lorsqu'on tend vers plus l'infini راه supérieure à 2. اشنو بقى؟ بقى لي نبين بلي inférieure 3. كيفاش غنبين بلي inférieure 3؟ Alors كيفاش غنبين بلي inférieure 3؟ Donc la limite ديال U les n واش inférieure 3؟ Voilà، غندير واحد الحاجه. اشنو عارفين؟ عرفنا بلي on a le n كيفاش دايره، n appartient à N كيفاش دايره؟ décroissante، ياك؟ بينا décroissante. اش كيعني décroissante؟ يعني ان E de n plus 1 راه inférieur ou égal à E de n quel que soit n appartient à N étoile bien n que soit n appartient à N. يعني كيف ما خديت n راه toujours كتكون، مثلا خديت n égal zéro، E de واحد كنلقاها inférieur E de zéro، E de جوج، E de، يعني غنحاول E de n نقارنها، مثلا E de n inférieur واحد le terme E de zéro ولا E de واحد اللي كيعطيني ثلاثة. اشنو هو ال terme اللي الى عوضت مثلا n به غتعطيني ثلاثة؟ مثلا الى عوضت n بواحد، voilà، inférieur E de واحد. علاش E de واحد؟ قلنا décroissante، راه E de n inférieur E de واحد، voilà، quel que soit n appartient à N. E de واحد شحال كتساوي؟ الا رجعت la somme ديالي عوضتو، غنعوض n بواحد، يعني غتعطيني واحد على واحد factorielle زائد la somme من k égal zéro jusqu'à واحد ديال واحد على k factorielle، هي غيعطيني شحال؟ واحد زائد واحد، حيت الا عوضت ب zéro غتعطيني واحد، واحد على واحد factorielle واحد، يعني غتعطيني ثلاثة. Voilà، donc شنو لقيت؟ Donc لقيت que E de n inférieur ou égal à ثلاثة. Voilà، الاساسي هو نأطر la limite ديالي. Donc الا درت الى par passage على limite puisque converge، يعني la limite lorsque n tend vers plus l'infini ديال E de n راه inférieure على limite ديال ثلاثة اللي هي ثلاثة. Donc في التالي اشنو بينت؟ بينت بلي E de n، alors بينت في الاول E de n la limite supérieure à 2، donc la limite lorsque n tend vers plus l'infini ديال E de n راه supérieur ou égal à جوج و inférieur ou égal à ثلاثة. داكشي اللي بغيت. Le résumé ديال هادشي كاع هو اش؟ هو كيفاش كنخدمو la convergence. La convergence كيفاش كنخدمو la monotonie. غايت ال batterie faible، عطاني التليفون ال batterie faible، donc problème، غنحبس ال live je pense. Donc داكشي اللي مهم شرحناه، باقي ندخلو la suite adjacente، suite géométrique، suite arithmétique، كيفاش كنبينوهم، mais pas aujourd'hui car عندي ال batterie، قال لك batterie faible، واخا درتو في charge من الصباح. المهم حتى الطبيعه contre ديالنا وهادشي كامل contre ديالنا. المهم الاساس هو تستافدوا هادشي اللي درت دابا، تكونوا فهمتوا بعد هادشي اللي شرحت. J'espère bien que توصل l'idée. المهم كنحاولوا نديرو l'effort ديالنا، داكشي اللي علينا. Alors الفيديو الجاي ان شاء الله، غدا ان شاء الله ولا بعدو، نحاول نتريتي des choses اخرين اللي هما كيفاش نبينو suite géométrique، suite arithmétique، suite adjacente، ونعطي des exercices. وكنتمنى انه تصيفطوا لي des TD ديال هذا ال module هذا، حيت je suis pas un étudiant ديال ال BCG وما عرفتش، ما عنديش باش نحاول ناخذ des exercices و les examens، نحاول ندير la corrigé ديالهم الا كان الوقت. Alors merci، شكرا على الناس اللي تابعونا. تنميرتي كلشي ما يدغ يتفرني ال live تاع. اتمنى que انت ولا تبرات ديك زنا مدن الاولين وكزنا دينيغ. تنميرت نونا يوز. Merci à tous.